K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Toja' naq eb' a'an ke'xseeraq'i li kik'ulmank sa' b'e ut chanru naq ke'xnaw ru sa' xjachb'al li wa. Yookeb' chi aatinak chirix chixjunil a'in naq xaqaamil li Jesus sa' xyiheb'. Chiwanq taxaq eerik'in li tuqtuukil usilal. K'ajo' naq ke'sachk xch'ool ut ke'ok xxiw sa' xch'ooleb' naq yookeb' chi rilb'al junaq musiq'ej. Ut li Jesus kixye reheb': K'a'ut naq sachso leech'ool? K'a'ut naq na'ok eek'a'uxl? Ilomaqeb' li wuq' ut eb' li woq, laa'inin ajwi'. Ch'e'omaqin ut k'ehomaq reetal naq junaq musiq'ej maak'a' xtib'el ut xb'aqel jo' nekeril we laa'in. Ut naq kixye a'in, kixk'uteb' li ruq' ut li roq chiruheb'. Toj maji' ajwi' neke'xpaab' xb'aan xsahil xch'ooleb' ut toj sachsookeb' xna'leb', jo'kan naq li Jesus kixpatz' reheb': Ma wank b'ayaq eetzekemq? Ke'xk'e re jun jachal li pomb'il kar, kixchap ut kixtzeka chiruheb'. Chirix chik a'an kixye reheb': A'aneb' a'in li waatin xinye eere naq toj wankin chaq eerik'in: tento naq taatz'aqloq ru chixjunil li tz'iib'anb'il chiwix sa' li xChaq'rab' laj Moisés, sa' xhuheb' li propeet ut sa'eb' li Saalm. Toja' naq kixte xk'a'uxeb' re naq te'xtaw xyaalal li Santil Hu, ut kixye reheb': Jo'ka'in tz'iib'anb'il: Tento naq li Kriist taarahob'tesiiq ut taawakliiq chi yo'yo sa' xyanqeb' li kamenaq sa' rox li kutan, ut taapuktesimanq resil a'an re naq chixjunileb' li tenamit te'sutq'iiq rik'in li Yos ut te'kuymanq te'sachmanq li xmaakeb'. Taatiklaaq a'an arin Jerusalén. Laa'ex ak xeril li xtz'aqlojik ru chixjunil a'in. Raatin li Qaawa'. Xb'eeninkil qib' li yooko chaq naq xoo'atawat Qaawa'. Sa' xso' qach'ool naq yooko chi b'eek, naq xatoch ru li qatim. Sa' laawatin xqataw chaq ru naq yo'yokat junelik. Chak'e xkawil qach'ool Qaawa', sa' qayu'am yo'yoqat. Chalqat muelan xaqik'in Qaawa' xb'aan naq xulq'i li saq'e. Sachb'a-ch'oolej xab'aanu qik'in naq kite'on li xnaq' qu. Xsaho'k qach'ool xqanaw aawu sa' xjachb'al chaq li Qaawa'. Qaye resil aawakliji sa' xyanqeb' li kamenaq. qawa. Wankeb' komon toj wankeb' chi b'e, naq maak'a' chik li rahom. Nake'chachot jachinb'ileb', yookeb' xsik'b'al lix jachb'al.